bike engine in hnathawh dan ania so lai chunga so tiaro in pump chho so piston ania connecting rod son de sonin aron dau chawa to sonin fuel kangkha a in chumuka khanin pressure na tak in siamin dikhanin lir theite hi a local ta thina ne pat sang ten na hna an thaw dan hi en kwal zel chinila helai avar lian jok vir kwal hi clutch plate khania helaya buk luk hi crankshaft kan ti khania tikhonin crankshaft khonin connecting rod kha han dau buk ta dikhanin piston tenen an tang hauta achunga hetia lo buk luk hi a valve kan ti thin khania a valve hi ti hianin veilam pang le dinglam panga hianin pakhat ve ve khat jok hi exhaust valve ania pakhat jok hi inlet valve kan ti a yelam panga dinglam panga vir ve charchar hi magnet coil kan ti khania a piezo ka lo vir ve charchar hi front sprocket kan ti khania a chain in batin a ke hnung kha dikhanin an pot vir ta thina ni helaya kan hmu dang le hi pinian ania a pinian sang hian ti hianin an in thiala tikhanin lir thei ri tak khan pot kal ta thina ni gear hi kan an thlak chinanga gear sang khanin opinion ron in sial dan hi arin thlak zel don ni hetiang hianin gear a kan da khanin gear sang han opinion kha aron bara asan zelin hetiang khanin apa sang hianin ni na poimo ta kan chel veka heng thir chang chi sang in trial khom hi friction na in siam lo nanin engine oil te kan thuna lo ngai ta thina khang kan engine oil thun te kha kan tlan kang chuanin heng thir chang in nok te hi na takin lo in nok ta thina khanin friction lo in siama piston ring thol te bike engine richer nok te alo in siam ta thina ne poni se bike engine tlau nei tur chuanin engine oil hi kan ulukanga ya arem apiang kan thun chuanin bike engine hat lo thei don engine oil a hun taka thlak thlap hi thil tangkai takani bokan